Мон Вероника, егит нылаш. Мон Лади, егит пияш. Ми егитэсь, ми задоресь, ми чупресэсь но яркытэсь. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань! Мон егит. Мон егит. Мон егит. И качать сейчас будешь. Достань пока насос. Гужем куазь. Пӧртэм сямен ортчыто сое егитъёс. Милям нош гужеммы туж аспӧртэм кутскиз. Ми катамаранъёсын но пыжъёсын шур кузя васькыны потӥмы. «Мон егит» программа вуиз туннэ Кильмезь шур доры. Озьыен, туннэ ми уялом бадӟым, та бадӟым чебер шуретӥ, катамаранъёсын но пыжен уялом. Но мынам вераме потэ на, Кильмезь басьтэ аслэсьтыз кутсконзэ Удмурт шаерын, мон тодэмъя, Красногорск ёрос дорысен кутске, нош вуэ со Вятка шуре пыре. Озьы. Ну, Вятка шур асьсэ ми ум вуэ, малы ке шуоно отын. Со туж кыдёкын, милем отчы быдэс арня мыноно луоз, и программамы 3 час дыр мыноз. Соин ик уз пӧрмы озьы. Соин, эшъёс, туннэ ми нырысьсэ сплаве потӥськомы, адӟом, кык нунал ӵоже кыӵе милемыз приключениос возьмало. Кӧня милям нымыос милемлы сиёзы. Кошким. По привычным маршрутам свои отмеряем шаги. Но минута настанет, в дорогу короткие сборы. И прощайте, родные, прощайте, друзья и враги. И дорога под ноги, и рвущийся клочьями ветер, и мелькание платьев, рубах и платков на ветру. Куноын ми Сюмси ёросын. Та Васькино школаысь дышетскись пиналъёс, но соослэн усто дышетӥсьсы, туризм удысысь зэмос профессионал Алексей Пасынков. Уян тӥрлыкез кузь сюрес вылэ потон азьын рос-прос дасяны кулэ. Ми но юрттыны дась. Сейчас продеешь сюда тихонечко. И натягивать как можно сильнее, да? Ну да. Желательно, чтобы не перекручивать резинку, чтобы она ложилась ровно, лента. Вот это главное, чтобы здесь было. Вот смотри, одна рука здесь, вторая вот. Потом это взял, перехватил, какой тебе рукой удобно, и второй рукой продеваешь. Ми али, эшъёс, сплав кутскон азьын лэсьтӥськом тылскем, малы ке шуоно, али пе ми нырысь нунызъялом, сиськом, соин ик татын милям луоз сыӵе тылскем. Та пиналъёс кемалась ини уяло, арнялы кык пол но Кильмезь кузя катамаранъёсын васько, нош ми Воваен нырысьсэ, соин тросэз ми понна выль. Ну что, как успехи? Нормально? Помочь? Давай, помогу чуть-чуть, покачаю. Отдохни пока. Как сильно качать надо? Каллен пельтӥськом. Ӝоген потом шур вылэ, васьком и кытчы ке но мыном. А кытчы, пока мон уг тодӥськы, ӧз на верало. Ваньзэ адӟоды асьтэос. Сплав — со спорт туризм удысысь одӥгез тунсыко амал. Бен, спорт. Шур кузя васькон капчи ӧвӧл. Уяны потало катамаранъёсын, пыжъёсын, плотэн, байдаркаосын. Элькунамы та удыс азинске шуыны луоз. Шуръёсмы трос, соос кузя васькыны мылкыд карисьёс люкасько. Физически сильной луыны кулэ. Тренироваться карисько но, спортзалын тренироваться карисько. Али школаосын бассейнъёссы вань, бассейнъёсын тоже плаванием заниматься карисько. Каждый турист-водник должен уметь плавать. Горной, это, районъёсын шуръёс кышкытэсь, а асьмелэн кышкыт шуръёс ӧвӧл. И спокойно пиналъёсын, семьяосын можно сплавляться асьме шуръёсын. Эшъёс, Сплав кутскон азьын кулэ рос-прос дасяськыны. Со понна милемлы сётӥзы ини таӵе тани пакет, адӟиськоды-а, со шуртӥ пе уяку, ваньмыз та котмыны быгатоз. Нош таӵе арбери, со туж юрттэ. Татчы пе дӥсьёсты пыяськод но и выйиз ке но милям, усиз ке но буэ, уз котмы. Озьы, малы ке шуоно, уин туж кезьыт луэ, соин ик кот дӥсен эшшо но кезьытгес луоз. Соин ик кулэ али татчы ваньзэ, вань котыръёсмес татчы тырыны. Мешок мон нырысь малпасько. Нырысь ик кулэ милемлы спальный мешок поныны, малы ке шуоно, со милем уин гинэ кулэ луоз. Пызён азьын. Соин ик сое быдтса. Давай мынэсьтым но уз ке пон. Одно ик кофта поном. Ну, Вова, зэмзэ верано, профессионал адями, походъёсы ветлэмын ини, мон сярысь, мон сыӵе походъёсы ӵем уг потаськы. Так, кофта тоже поном. Малы ке шуоно, оператормы кынмоз. Оператормы кынмоз. Оператормы понна одно ик сюлмаськоно. Кузя гинэ ӧвӧл. Мед солэн ваньмыз умой луоз. Тю, мон, Вова. Ну мар, Вероника, табере кулэ тае керттыны. Тон тодӥськод-а кызьы? Уг, мон тодӥсько, кин тодэ, чапак Алексей Пасынков доры кошким, да? Ойдо. Со вералоз. Покажите нам, вот мы всё сложили. Мы вроде всё переложили, упаковали, теперь надо запаковать. Сложить-то вы, конечно, сложили, но вы переложили. Поэтому давайте сделаем так. Вы сейчас из этого мешка уберёте несколько вещей, которые вам, ну, скажем так, менее ценны. Не так дороги для памяти потом и так далее. То есть, которые, если даже они у вас слегка примочатся, вы переживать не будете, плакать по этому поводу. Купальники. Ну, так-то вы хорошо, молодцы. Сложили, да? То есть не ногой запихивали? Нет. Нет? Всё руками. Сыӵе сюлмаськи оператормы понна, кофтамес басьтӥз. Малы ке шуоно, интыез ӧвӧл ни. Оборот. Плотненько, да? Второй, третий. Достаточно этого. Ну, вот тут вылетает. Можешь проверить. Чё, выкинем воду? Выкинуть? Ну, давайте. Давайте проверим. Мне жалко. Давай, давай. Я? Поплавай на нём. Вот та эксперимент, зэмзэ, мешок сыӵе устойчивый со котлэсь, юрттэ уг-а, озьы эскером, эшъёс. Сухо? Да. Это волшебство. Тӥни озьы, эшъёс, так что. И вуэ усьыку можно тӥни та вылын уяны. Малы ке шуоно, отын вань воздухез, и со тырмыт луэ адямиез возён понна. Точно так. Шур вылтӥ уяны потыку, дӥсь сяна, сьӧре эмъюмъёсты но кутоно. Кин тодэ, мар луоз кык нунал ӵоже. Аптечки туристические, конечно, сейчас отличаются от аптечек автомобильных современных, в которых ничего нет. Здесь должно быть многое. Правда, не очень аккуратно, конечно, положено. Но бинты стерильные, не стерильные, это понятно, наверное, да? Несколько видов пластырей. Сердечные должны быть лекарства обязательно. Волшебные таблетки любого похода. Все знают, да? Лечат все болезни. Буквально все. Активированный уголь. Да, действует эффект плацебо. У меня его много всегда с собой. Ну и зеркало. Но это зеркало, это уже на крайний случай. Сами знаете, какой. Не дай бог он пригодится. А зачем? Я вот не знаю. Проверить, есть ли дыхание утопленника. А. Я думаю, это зеркало нам не пригодится. Я думаю, что вообще аптечка нам не пригодится. Я тоже надеюсь. Ну, эшъёс, мон малпасько, зэмзэ, милям таӵе эмъюмъёс туннэ кулэ уз луэ дыр, и милям туж туннэ умой кык нунал ӵоже уялом. Ну, Вероника, кин тодэ, кин тодэ. Ну и ремнабор. А, ремнабор, да. Заплатки всевозможные. Вот у нас от трёх судов лодки, два катамарана. Здесь от всех трёх они внутри проложены вместе с клеем. Но это уже чисто специфические у водников. Это каток, прикатывать заплаты. Это чистить труднодоступные места. Я имею в виду не во рту. Озьы ик скотч, сӥньысэн вень, изолента, качы но трос мукет арбериос. Таӵе ужтӥрлыкъёсты одно ик сьӧре басьтыны кулэ. Пыжъёсмы тӥяськоно луиз ке, ваньмыз соос кулэ луозы. Я, озьы медам луы ини, оскиськом, ваньмыз удалтоз шуыса. Вода у нас кипит? Да, можно опускать. Давайте опускаем. Эх, фирменной шыд. Давайте сразу помешайте, чтобы не прилипло. О, учке, эшъёс, кыӵе аспӧртэмлыко пуньы. Это вы сами придумали, да, так? Да, просто поварёшку забыли. Поварёшку? Да. Любой ситуациысь выход шедьтыны быгато та егитъёс. Так что эшъёс, тӥ вунэтӥды ке асьтэлэсь дурыдэс, пуньы басьтӥськоды и пу, тазьы думиськоды, и всё. О, какая там машкара. Шыд Божья коровкалэсь миськиз, со чоньдэмын. Ладно. Ну всё, табере возьмалом кӧня ке но. Ӝоген шыд дась луоз. Пиналъёс котькыӵе учырысь потыны быгато. Со вера, егитъёс зымос туристъёс ини. Нош зымос туристъёслэн кункышетсы но вань. Тани со, лызо-гордо флаг. Это когда-то я в школе организовал детский клуб краеведческий. Назвали мы его «Поиск». Ну, если расшифровать, «Помни об истоках крепко». И вот девочки сделали флаг. Это уже было... Так, я 17 лет занимаюсь туризмом. Это было 15 лет назад. И вот этот флаг, он с нами ходит по большим походам. Ну, вот этот небольшой, но как бы с гостями. Поэтому мы тоже его взяли. Лыз буёл, валамон, шурлэсь, ошмесъёслэсь буёлзэс возьматэ. Нош горд — со, пе, пионерлэн тодметэз. Туннэ милям походамы но та флаг тӧлъя шонаськоз. Катамаранъёсмес но вуэ интыяно, озьыен ӝоген шур вылэ потом. Но вырӟомылэсь азьын эн вунэтэ кӧттэс тырытыны, сиськыны. Подходите, обед готов! А хлеб-то где берём? Хлеб вот там в коробке, он там нарезан. Ну мар, Вероника, ческыт-а? Туж ческыт, Вова. Инкуазьын сиськыса, шыд эшшо но ческытгес потэ, о. Кӧсьтӥськод ке со инкуазьын, ай дорын тазьы ӧз луысал, а татын, шур дорын, инкуазь котырын, сюмси палъёсын, шыд эшшо но ческыт кошке. Пӧсь шыд сием бере котырез катамаранэ интыяно, бӧрысь одно ик инструкциез ортчоно. Вот видите, там коряги. Вот такие вот топляки встречаются. Ещё похуже их — это расчёски так называемые, когда, например, ель подтонувшая есть, и сучки тонкие торчат еле-еле над водой. Если судно не замечает, с разгона можно пропороть судно. Опять же, нехорошо. Ну и второе, неприятно, но в принципе безопасно, это мели. Мели начинают уже встречаться, то есть можем сесть на мель, тогда команда дружненько встаёт и делаем из себя бурлаков. Эшъёс, дӥсяськом мон юрттӥсь спас жилет. Я одеваю это, да? Умойтэм дӥсяськод ни. Да, да. Сейчас, сейчас. Уже да. Умойтэм дӥсяськод ни. Вот адӟиськод, да, гажано эшъёс. Вай, мон дӥсяло сое. Так. Вот мар мон карысал муртэ. Ой, не знаю. Жилет дӥсямын, пыжъёс но катамаранъёс интыязы. Кильмезь шур милемыз вите ини. Озьыен, ми шонтӥськом азьлань. Выль мылкыд, вунонтэм малпанъёс пумитэ. Ну мар, эшъёс, ми кошким азьлань. Инмарен валче. Туннэ ми тӥледлы верам но асьмеос но тодматским, кызьы дасяськоно шур вылтӥ уяны потӥсьёслы, мар кулэ басьтыны сьӧрады, мар со сплав, кыӵе луыны кулэ зэмос турист. Таин программамылэн нырысетӥ люкетэз гинэ йылпумъяське. Вуонояз тӥ адӟоды, маин йылпумъяськиз сплав, кызьы пумитаз милемыз Кильмезь шур. Озьы ик тунсыко учыръёсты но мадёсъёсты. Вуоно пумиськытозь, эшъёс.